Мәрмәрдан қаланған, сан сарай, сан арман деп шырқаған, Астана Қарғабайдың әнімен әрленген жайына ару Астана мерекелік шарасы керемет концертке ұласты. Кеште қалалық мәдениет үйінің өнерпаздары әнмен жырдан шашу шашты. Көңілді кешке жиналған халықтың қарасы қалың, ал Базаргүл Баудинова мереке Ақтөбеден арнайы келіпті. Ол үшінші мегаполистің атмосферасы керемет екен дейді. Мен Ақтөбе қаласынан қонаққа келіп тұрмын. Шымкент қаласына. Керемет Шымкент қаласы, ұнады маған. Астана күні құтты болсын. Қазақстандықтар көркейсін, көбейсін. Еліміз тыныш, жұртымыз аман болсын. Қалалық мәдениет үйінің ұйымдастыруымен өткен шарада тұрғындар мен шаһар қонақтары би билеп, өнерпаздармен қосыла ән шырқады. Сонымен қатар елорданың туған күнімен құттықтап, жылы лебізін жеткізді. Мен Шымкентке Үндістаннан оқуға келгенмін. Осында әдемі әуен шығып жатқан соң келдім. Мерекелік концерт керемет өтіп жатыр. Маған ұнады. Ұйымдастырушылар мерекелік кеш халықтың көңілінен шығу үшін концерттік шараны қойылым түрінде өткізгенін айтады. Біздің бас қаламыздың құрметіне бүгін қаламыздың халқына, тұрғындарға ерекше көңіл күй сыйлағымыз келді. Себебі мақсатымыз біздің Астана қаламызды ұлықтау, насихаттау, оның өсіп өркендеп келе жатқанына қолдау білдіру. Биыл Астананың төл мерекесі домбыра күнімен қатар тойланады. Соған байланысты концерттік шаралар 7 шілдеде Шымсити аймағында өтеді. Мекесі,